may talagang basta Bicolano, uragon. Ang mga obrang ini na ipigtampok sa Tabaco Open Gallery sa Tabaco City kan nakaaging simana ang makapagpapatotoo kaan. Hulyo 26 kang buksan na nasabing art gallery na pinartisiparan kang 40 tabakenyong pintor. Saro sa mga nagbali sa aktibidad ang pintor na si Mait Civilio. Istorya niya, kan magsikad ang pandemya, pinuunan niya ang pagpipinta. Mas namatean niya da ang pagiging pintor. Kan mabakal kan sa indang alkalde ang saro sa 14 niyang obra. It was displayed in a gallery, but then kinuha ko siya uli sa gallery kasi I wanted it na ma-display here sa Tabaco. And I'm so happy na nagustuhan siya ni Mayor. Proud naman si Tabaco City Mayor Crisel Lagman sa tibay kan sa iyang konstituentes na mas naglataw sa tabang kanasabing aktibidad. We're stronger. And now, they're now conquering the whole Bicol region. So hindi lang Tabaqueño. They want to reach out to all artists around the world and perhaps offer Tabaco as a venue to exhibit their artwork, to mentor each other, and perhaps to build a community or a village of artists here in Tabaco. Organizer as in exhibitor man sa aktibidad ng artist na si Maria Christy Renny Person. Sabi niya, apwera sa maitampokan sa indang mga obra, obheto man kang aktibidad na magkatiripon ang lambang tabakenyong pintor. Katunayan daa, may mga tabakenyong nakaistar na sa laog asing luwas kang nasyon na nag-uli sana para sa nasabing pagtiripon. We wanted to bring something to Tabaco, something that comes from us, something that is different, something that is special, and something that we can be proud of. And there's nothing else we could think of but art. Nagduraran art gallery sundukan weekend. Mientras tanto, kanakaaging Sabado ginibo man sa syudad ang pinakaenot na Bicol Artist Congress. Kung sa 10 persons with disabilities o PWD ang maswerteng pigtukduan sa pagpipinta. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.